右側です。京葉線蘇我方面はお乗り換えです。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。The next station is Kaihei Makuhari Terminal, JE13. The doors on the right side will open. Please change your for the KO Line for Soga. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. お降りの際は車内にお忘れをなさいませんようご注意ください。